Jotono lamsogo tini chini YouTube channel o. So ani baitol tei dara mwnaisong norok jotono sawi mankha na je lai thangjak salo, finally madhyamik jeta rwnai rokni borokni result ongkhorwi rwkha swrai swrai kheno. Aboni yagulo chini thani kaisa koktwma phai sokphaikha, buptwi koktwma hwnkha khe, mane khe bui khe yak bai se swinai pass khai bo he diba, mane khe yak bai chwng kolom swiya diba. A borok hwnkha khe yathek bai kolom swinai belai kheno pass wngmani omo belai kheno tei Tripura hasteni hai khe bo mung gwnang record khai khirikha. Aboni bising tei chwng kwbangma borokno hai khe ba yak kaham yathek kaham tei se baksa borok poriya phalanga tei sorok sorok guri-o manwi hamya chao he diba. Hwnkhe o borok hwnkha khe bo kok bo kaham khe sai maya, bini yathek yak tongphano se choliya, mane khe bini yak rok belung balai choliya, mane khe kisa bini tam sanai yak rok amswk kaj khai hai ta, tobo se bo yathek bai swinai se jeta matric pass khaikha tei belai no kha khamjaknai hai khe ba naina hai khe belai no tongthokma hai bo wngo he diba. Tabuk borokni family member bwswk hai khe ba tongthokjagwi tonglaikha jeta bini bwsajla kosto khe hai khe ba porinai jeta porikha pass khaimani abo teibo kosto, mane chwng bukhuk bai pori yak bai swi se amswk kosto wngkha khe bo le yathek bai bahai khe swi pass khaikha na, abo belai no uanama sisa. Bini mung kha khe Rimiu Rangkhol, bo belai kheno pass khaikha. Aboni yagulo tabuk Tripura hasteni montri okra Doctor Manik Saha bo belai kheno tei Facebook page rogo swi rwkha bini, hwnkhe update rok bo rwui rwkha kwbangma borokno tei aboni bisingtwi sana muchung hai khe ba yak hamya tei se yathek bai swi se pass wngkha hwnkhe khe nwng ang yathek yak kaham chwng le tangwi nai amswk pori pass khaimaya tongnai bai he diba. Abono sana muchungo jeta Tiprasa lukurok tak phano tei pori kwrwi guri tongnai rok yathek yak kaham tei phalanga salo tin bela mai cha chai guriwani nogo ajira wng phaini langpang kok sasawani. Amtwi borokno le tamo kaisa no kok kwchangma muchungo norok bo pori pass khaidi. Koidin le norok omo hai khe tongna bo pori kwrwi he diba. Tabuk Rimiu Rangkhol se belai kheno tei hai khe ba Tripura hasteni tabuk tam sanai belai kheno mung kotor no hwnwi hai khe ba mung gwnang no hwnwi sana thang khe satai kwlaio. Yathek bai kolom swi se pass wngkha khe abo le belai no uanama sisa kok hai khe ba belai no good news bo hwnwi mano borokni nok nukhungni borok tabuk bwswk tongthokjagwi tongnai he diba. Hwnkhe omono tini update. Ok, phaidi hwnkhe tini chini tei kaisa next update video. Tabuk o jorao kwbangma borokno nugo hai khe ba kuna bising basang bisi bak hwnkha khe chini Tiprasa bosong rokno twi kwrwi kwbangma no tei jwngjal phaima nugo he diba. Kwbangma sorkar chakha, lai thangkha, montri hindi, neta seta hindi, kisa phano naisikliya residu. Omo belai kheno uanama sisa tangwi hinmale twi phaiya wngwi nai pipe bai se bukhuk bai kusubwi se borok twino tikhlai se nwng nwngnani hwnkha khe belai no kosto nangjaknai. Chwng tabuk kol norok phano se wngdi, chwng pa rogo mane twi rok khoklaio kol sebwi, hwnkhe belai kheno khaklap sailo, hwnkhe borokni abo bukhuk bai se pipe no tan rwrwinai tei twi tikhlai nwng nwngnani abo osombob ya, abo belai kheno tam sanai, abo belai kheno kosto abo. Hwnkhe ah jagani para o neta seta rok phano kisa misa himwi tongkha khe kisa thanglaisu khainai, norok twini bagwi kisa bebosta khai rwkhe belai no chanai. Tei jodi neta seta rok ah para rogo tongkha khe kisa naikol khe belai no chanai tei jeta Tiprasa montri rok phano nugwi tongkha khe kisa o video no ah jaga o thangwi norok kisa twi rokni bebosta khai rwkhe belai no chanai. Belai kheno kosto wngwi tongkha borokni abo tangwi hinmale borok simi ah jaga o jeta borokni para ni borok tong tongnai rokno tei abo hai khe twi nwng nwngwi tonglaio tei bukhuk bai pipe no tan rwrwi se ah twi no kisa kisa khe tikhlai se gola supungwi phung hindi dibor hindi sarik hindi ah twi no nwngnani khe bwswk kosto nangjaknai, omo belai no kha khamjaknai kok. Aboni bisingtwi no neta seta hindi belai kheno nugwi tongkha khe borokni bagwi twi bebosta khai rwkhe belai no chanai tangwi hinmale tak bo tongo kwbangma Tiprasa lukurokno tei neta seta hai khe ba petwa rok vote nana phuru simi kok kaham kaham. Tabuk yang chini jonata rok khe ba twi manwngya phuru hwnkha khe mungsa bo naisik glak. Tabuk chwng saka, chwngno no joli jagani bo tang ari chini bagwi sakani. Chwng le kubui kokno sanai, chwng je nukgo a kubui kokno sanai tei kaham no kaham sanai, hamya no hamya sanai. Tangwi hinmale jonata rok norokno vote rwinai pass khai rohoro, yang norok le gari kaham kaham khai guriwani hai guriwani yang Tiprasa lukurok tak phano kuna kuni hai khe ba twi manwngya, abo le norok naisik da nai, belai no kha khamjaknai kok abo. Tabuk jemon mane khe dapa nangma hai se wngwi tong si borokni abo mangpili rokno belai no uanama sisa, norok twi rokni bebosta khai rwkhe belai no chanai. Hwnkhe o je bo twi tikhlaimani o clip no kisisa nai naidi, omswkno joto Tiprasa lukurokni orono o video no sogwi nang thung, Tiprasa ayuk lok thung. Acha dara, obo pipe o bukhuk bai khe je sotonmani abo tamo? Toi phaiya. Akai soja pele phaino hino. Tamo obo twi bukhuk bai sotonwi da tong? Supply. Ne o toi rok mane toi phaiya bukhuk bai soso hoi mala phaiya. Sob somoi da omo hai khe sogwi mana? Mas, 2 mas, 2-3 mas wngkha. Bisi bwswk kakha abo hai khe namani? Somani, pa kanle bisa tuti kajak. Toi phaiya pili. Mo kami, o kami, bo kami hinjakmo? Khumpui kami hinjago. Bo block bai khopjak? Mono adi block pili. Hwnkhe oro obo hai kheye nukhung khung bwswk, obo hai khe twi nwngwi tong norok? Chwng ero 10-15 poribar kawi chei para thupsani. Aro lai mano sini rwkhe phaiya. Joto nukhungni borok obo hai khe bara. Chikon chikon rojak. Joto da hai khe kusubwi twi mana laina tamo. Joto nukhungno. Obono twi norok DWS ni office habanok rogo thangwi kok rok da saka? Obole chai sajai ko. Sajai ko. Tabuk norok tamo sana muchung norokni aswk jwngjalo tongmani? Chwngkhe obono pipe, o pipe chikon. Obono pipe gorjak keha rokhe hamnai hini hinwi mani. Imi tike be toi si maya hinkhe ba. Jonomni arai toi maya. Ani bai no masa mani. Bwswk family kanang oro total? Total chwng 14-15 poribar kago para je buthu. Toi maya please. Nong oroni thangnai himnai phainai omo hai neta rokno kok rok da norok koktun da rohoka? Obolai rojaya kho. Rojaya kho. Tabuk paithago haste haphang naikolwi tongnai. Takto kaitham. Halok manjuwi haphang naikolwi tongo Tipra Motha, BJP, IPFT. Borokni thani tamo kok kwcharmung tongnai? Chwngbo je kok kwcharmani kai haino bo chwngno toi kha o pipe no kha roroi rok ang pele order rok khai. Chwngbo mangkhai ang pele. O Tipra Mothani phung bo se tabuk. Bo thai khe ba bo se chini ticket nai khe. Saboni thani norokni koimung tabuk? Anga Poldangso no je samani pele bo kya kai kya ang pele. MLA ni thani koimung ta? MLA ni thani. Nong kami phai visit khaina bagwi? Visit khaina bagwi. Agi rogo phaijak da? Sopai ko. Waisa phai ko da? Election paimani yagulo? Sopai ko. Tabuk nong kamio tuna musuk ta? Ai ke kya hamnai pele bo. Nongni dukhu kosto, nong dukhu kosto biyal rokno. Toi malai ai ke joto ta gore gore ta toi maya bangwi hinkhe. Obon bai pele. Nini mung khai dara? Koinadon. Tama Tripura da? Tripura. Aisa dara obo pipe o bukhuk bai khe je soton mani abo tamo? Toi phaiya. Akai soja pele phai phaino hino. Tamo obo twi bukhuk bai sotonwi da tong? Ne o toi rok mane toi phaiya bukhuk bai soso hoi mala phaiya. Sob somoi da omo hai khe sogwi mana? Mas, 2 mas, 2-3 mas wngkha. Bisi bwswk kakha abo hai khe namani? Somani, pa kanle bisa tuti kajak. Toi phaiya pele. Mo kami, o kami, bo kami hinjakmo? Khumpui kami hinjago. Bo block bai khop?